Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен пӗр хут паракан тӳлевӗ виҫӗ хут пысӑкрах пулать. Аса илтеретӗп, маларах вӑл 50 000 тенкӗпе танлашнӑ. Кун пирки калакан указа улшӑнусем кӗртме республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев йышӑннӑ. Укҫа тӳлемелли йӗркене ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова ӑнлантарса пачӗ. Паянхи кун ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан кашни салтак тимлӗхре. Вӗсен патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерес ӗҫ пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри. Ҫак шухӑша тӗпе хурса ӗнтӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич салтаксене регион шайӗнче тӳлекен тӗрев виҫине ӳстерме палӑртнӑ. Малашне тӗрев укҫи 150 000 тенкӗпе танлашӗ. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн 2023 ҫулхи сентябрӗн пӗрремӗшӗнчен ятарлӑ ҫар операцине хӑй ирӗкӗпе хутшӑнакан, ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин ҫар комиссариачӗ урлӑ контракт ҫирӗплетекен кашни салтака регион шайӗнче пӗр хутчен тӳлекен укҫа тӗревӗпе тивӗҫтерӗҫ. Палӑртса хӑвармалла, Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерстви тӳлевпе тивӗҫтерес ӗҫе хушма заявленисӗр йӗркелет. Укҫа-тенкӗпе регионти ҫар военкомат йӗркеленӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн пата ярса панӑ списокпа килӗшӳллӗн куҫарса пырӑпӑр.